Welkom no dise 30 Doag Aunspornunk toom dienen Ehemaun Moot toospräakjen. Dise Themas, waut ekj woa metdeelen met junt, dee komen aule von Revive Our Hearts von Nancy Lee DeMoss, wäa daut haft aule toopjestalt. Un ekj hab Frieheit jekjräajen von äa toom dit metdeelen met junt. Dach 25, no Fräd sträwen, von Monika. Diene Aunspornunk. Saj nuscht Negatiewet von dien Maun to am ooda to aundre von am. Saj dien Maun irjent waut, waut die aun am jefelt, un saj aundre daut uk von am. De Bibelvarsch: Sieekj Fräd un sträw doano, dän to hoolen. Psalm 34:15. Aundacht. Fräd es soont, waut wie fa selfststendich nämen, wan dee doa es, oba ons sea fält, wan et nich doa es. Reema 12:18 schrift: Doot aules, waut jie kjennen, wan daut mäajlich es, met aule Menschen Fräd to haben. Daut jeft auntostonen, daut et noch mol een Fräd fält, wan wie ons uk noch soo sea doarom bemieejen, oba daut spornt ons uk aun, aulet Mäajlichste to doonen, däm Fräd haben. Diene Ehe es veleicht ne Städ von Fräd, ooda doa sent veleicht stendich Striederieen. Daut es wichtich, ons selfst to unjasieekjen, toom seenen, auf wie no Fräd sträwen. Wan du faustjestalt hast, daut dien Hoat werkjlich no Fräd sieekjt, kaust du aunfangen, dien Maun Moot to moaken. Hee es veleicht aul sea goot en no Fräd trachten. Bedank am doafäa un saj am, woo wieetvoll sien Hoat fa Fräd aun june Ehe es. Deit hee Striederieen met aundre met Jnod un Deemoot behaundlen? Ermootich am doarenn un räd von jewesse Tieden, wua hee no Fräd trachten deed. Wan hee oba leewa jeneicht es, toom oajalich entjäajen gonen, froag däm Harn no Weisheit un woo du am kaust ermootjen, leewa no Fräd to sträwen. Dien Väabilt von no Fräd trachten un nich strieden woat uk ermootjen, onen daut du een Wuat sajen brukst. Jebäd. Jesus, du best de Frädensheld un mien Velangen es, daut Fräd woat en mien Hoat jedieen, en miene Ehe un Heim. Bewoa miene Tung un miene Jedanken von Wieed un Enstalungen, waut doa tranen un voll Oaja sent. Halp mien Maun un mie beid, no Fräd to trachten, soo daut du huach jehowen woascht en onse Ehe. Ne Jeschicht von Preisen. Ekj kaun nich sajen, waut doa passieet, oba ekj muak een Vespräakjen fa 30 Doag goode Wieed to räden to mien Maun. Un ekj beläwd een grooten Wajchsel en de ieeschte Wäakj. Von daut hee säd, woo schmock mie leet, bat mie Bloomen brinjen no de Oabeit. Daut es soo, aus daut wia 8 Joa trigj, ea wie befriet wieren. Nodenkjen un aunwenjen. Denkj aun diene Wieed, dien Toon un diene Enstalunk. Deist du ne Städ von Fräd moaken en dien Heim? Eene jelinde Auntwuat stelt dän Oaja, oba een hoadet Wuat reizt daut toom Oaja. Spricha 15:1. Jerabbel äwa disen Varsch utwendich lieren un däm Harn froagen no diene Tung weakj moaken, wan daut Vestentnis jeft. Deepa gonen. Ekj hieed von een poa Lied, waut jieda ne List von 10 Dinja oppschreewen, waut toom stieren wieren, waut de Poatna jeweenlich deed, soo aus Kjleeda romliggen loten ooda lot sennen. Un dan vespruaken see, daut see niemols wudden strieden ooda grunzen äwa waut opp de Listen wia. Stal die väa, woo dit wudd sennen en diene Ehe. Denkj äwa soone List moaken un no Fräd trachten en jieda Loag.